panas langsung. Ya, kasih main bola ke Maluku News. Coba lah. Bola, bola, bola. Tanya ya, Om, mana? Ada pung skill tinggi. Ada yang bilang dari kan, mulai dong, bahaya. Tadi. Ini musti bawa paduan suara terompet boleh. Ah, su coba tuh. Isap. Yang isap sedot. Gila. 1 gol, 100. 1 gol, 100. Apa yang salah? Lagi, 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 lagi. Bunuh. Bol, bol, bol. Bale, bale, bale. Kasih gua, kasih gua. Siapa? Mouse. Lagi, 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 lagi. Bisa, bisa. Ayo, kemratur. Apa? Dua, dua, dua. Mau seng, ya? Bagitu ka. Bola gawang, bola gawang, bola gawang. Kali. Pasa, pasa. Ade. Kita mulai kecil nih. Langsung main pelaut nih. Asli itu. Wasit. Terjadi larangan memain dari bos. Keluar. nomor punggung 8, Ike masuk nomor punggung 58, Sasa. Babak kedua berakhir dengan skor akhir 0-0. Pertandingan akan dilanjutkan dengan babak tambahan waktu. Ayo, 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 ayo. Dia main bola ini. Ade, masa lewat. Ini soal. Lagi, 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 lagi. Biasa. Puasa kenapa? Lagi. Ade balas. Jangan jatuh. Yang manja. Ayo, ayo, ayo. Di situ. Set, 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 set. Dua, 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 dua. Langsung sekali. Sekali aja. Saja. Yang diulang. Tepuk tangan. Ayo, ayo, lagi, lagi, lagi. Jangan sini, sini. Jangan sini. Ih, siapa? Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Oke. Dua di belakang nih, dua di belakang. Sekali lagi. Bagitu ka, bagitu ka, bagitu ka. Bagitu. Ayo. Tangan udah tuh. Jangan terlalu lama. Calon pemain terbaik nih, Bos. Jose. Calon pemain terbaik. Ayo, bola. Itu Aman, aman, ada air panas. Jalan. Where is Belakang sana. Ayam tuh. Gol pertama dari Timnas 18.